Abuela Nini, abuela Nini. Sí, hola. Hola, hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? ¿Para qué estábamos acá? Para la feria del libro. Ah, yo tenía que leer un cuento para la feria. Claro, porque con esta cuestión del COVID-19 no nos podemos reunir. Así que bueno, va a ser de esta manera. Bueno, a ver. Bueno, yo soy la abuela Nini. Una abuela cuenta cuentos. A ver cómo empecé a escribir estos cuentos infantiles. Yo escribía poesía, otros cuentos, guionista de vendimia, pero no escribía cuentos infantiles. Y resulta que yo tengo un montón de nietos, una maravilla de muchachitos. Todos de ellos se fueron a vivir muy lejos, se fueron a vivir a Italia. De esto hace algunos años atrás. Entonces decidí que en vez de cartas iba a escribirle cuentos, cuentos con nuestras cosas, para que no perdieran su lugar de nacimiento y se acordaran de la acequia, del pororó, del viento sonda, se acordaran de sus primitos, de sus amigos, a qué jugaban. Entonces, bueno, este es el inicio de estos cuentos infantiles. Las que se fueron, mis dos nietos que se fueron, Valentina y Florencia, que en este cuento sale como Flor. Tiene varios nombres este cuentito, pero es por eso, para que no se olviden de sus amigos y de sus primitos. Así que si volvían, que no sabíamos si iban a volver, en qué tiempo iban a volver, era como si hubieran pasado unas cortas vacaciones y si hubieran seguido jugando con ellos y conservando las cosas de acá de su tierra, de Mendoza. Este realmente fue el primer cuento que les mandé y se llama Un cumpleaños volador. Llegó el cumpleaños de Fabricio. Susana, su mamá, le preparó con esmero una riquísima torta. La decoró con un precioso burrito, con sombrero y chupete, flores y 3 velitas celestes. Por último, la rodeó de confites de colores verde. Después se apresuró a colgar las guirnaldas y los globos, puso la mesa y sirvió un montón de cosas ricas. Solo faltaban los niños. Y en ese momento tocaron el timbre y comenzaron a llegar los invitados. Los chicos se pusieron las gorritas y las narices de payaso y a divertirse. Mientras la tía Gaby con sus títeres les contaba el cuento de la Caperucita Roja. El Emilio y el Abu en ese momento se subieron a una silla para alcanzar un colorido atado de globos. El lobo feroz los vio y abusó con disimulo. Si no lo hacía, esos dos pícaros dejaban el cumpleaños sin adorno. Por fin llegó la hora de comer. Los chicos estaban ansiosos. Había tantas cosas ricas. Pero como de costumbre, primero había que apagar las velitas. El Fabricio se preparó. Infló los cachetes. El viento sonda pasó y arrasó con todo lo que había sobre la mesa. Un desastre. Todos los chicos quedaron adornados como árboles de Navidad. La Maggie tenía su ensortijado pelo llenito de florcitas de pororó. La Celina, todos los confites verdes pegados en la carita. La Noelia, un hermoso collar de alfajores. El Emilio, un antifaz de chocolate.
el ángulo, las 3 velitas prendidas en la cabeza, la Vale con la bandeja de torta de sombrero y la Flor una tarta de limón a manera de babero. ¿Y la Dani? Esa gorda glotona, como era la única que tenía la boca abierta, saboreaba un delicioso pedazote de torta. Cuando los chicos se vieron tan enchastrados y tan cómicos, se retorcían de la risa, menos el Fabricio, que lloraba a moco tendido. Por soplar tan fuerte se había quedado sin cumpleaños. Menos mal que su mamá tenía en la cocina más cosas ricas y en un periquete solucionó el problema. El Fabricio se preparó otra vez para soplar las velitas. Infló los cachetes y sopló, pero no con tanta fuerza. Todos los chicos, por las dudas, se escondieron detrás del borde del mantel, menos la Daniela, que se puso justo enfrente de la torta, por si volaba nuevamente. Y colorín colorado, este cuento se ha volado. ¿Les gustó este cuentito? Bueno, este librito está preciosamente dibujado por Pablo Rojas. Y acá está el lobo feroz. Chicos, les cuento una cosa. Este cuento lo he contado en las escuelas de mis nietos, en las escuelas ahora de mis bisnietos, en las escuelas de México y en Bolivia. Y le cambio el nombre de los niños y las cosas que le caen encima. Me dicen cada nombre. Son las mismas comidas que comemos acá, pero con distintos nombres en todos países, en otros países. Así que nos divertimos un montón. Por eso se los he contado en estos días de frío y de quedarnos encerraditos en casa. Chau, chau.